West Karbi Anglong apharman bang 3763 abangpi aphan Orunodoi 2.0 keron. KFA lapen Deputy Director Buffalo Breeding Project Manja Department pen chelangsi Dordoli arat aphan cherok tok amei kang. KSA BDC atum pen Hanjanglangso Press Club along pherangke amei kangni. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan sitame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. West Karbi Anglong apharman pini Dongkamukam along bang 3763 abangpi aphan akimi Orunodoi angthek alo pajirponthu. West Karbi Anglong along ta bang 3763 akimi abangpi aphan Orunodoi 2.0 alo pajirsi so-arlo ajakong patheponthu. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey, MLA bangkethom Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron lapen penang an EM atum kachetongdun amei along bang 3763 abangpi atum aphan Orunodoi angthek alo ronpon. Laso apharman West Karbi Anglong District Commissioner Krishna Barua si Orunodoi angthek keron amei chariponlo pusi nelitum apherangke atum pen ladak birta nangpale. আজি আঁচনিটো অৰুণোদয় আঁচনি, ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় chief minister doctor Himanta Biswa Sarma ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ চেষ্টাৰ ফলত দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা পৰিয়ালবিলাকক, সেইবিলাকৰ পৰিয়ালবিলাকৰ যিবিলাকৰ কাৰেণ্ট বিল দিব নোৱাৰে, যিবিলাকৰ তেওঁলোকৰ চাউলটো চৰকাৰৰ পৰা দিয়া হৈছে, ৰেচন কাৰ্ড বিনামূলীয়া, বা ঘৰত যিবিলাকৰ সৰু মৰু মেডিচিনৰ খৰচ পৰা আৰম্ভ কৰি সেইবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত প্ৰত্যেক দুখীয়া পৰিয়াল তেওঁলোকৰ কাৰণে 810 টকাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অৰুণোদয় ফেজ 1, এতিয়া আহি আহি অৰুণোদয় ফেজ 2 হৈছে। সেই অৰুণোদয় ফেজ 2টো 1250 টকা এতিয়ালৈকে একাউণ্টত তেওঁলোকৰ দিয়া হ'ব। আৰু ফেজ 2 যিবিলাকৰ বেনিফিচিয়াৰিজ, তেওঁলোকৰ কাৰণে অহা নৱেম্বৰ মাহত 10 তাৰিখৰ পৰা তেওঁলোকৰ একাউণ্টত অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হ'ব। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুতো পৰিয়াল আছে দুখীয়া, সেই দুখীয়াবিলাক পৰিয়ালৰ প্ৰায় কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায় অৰুণোদয় 1 আৰু অৰুণোদয় 2, সেই দুটা প্লাছ কৰি কাৰ্বি আংলঙত টোটেল প্ৰায় 86,000ৰ পৰিয়ালে এতিয়ালৈকে অৰুণোদয় স্কিমৰ আঁচনি লাভ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলঙৰ দুখীয়া পৰিয়াল হৈ মই ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। Dhansiri constituency keparlo Dordoli Desoi Rongpi arong along Karbi Farmer Association atum pen patirpi ponsi laso along Veterinary Department, Deputy Director Buffalo Breeding Project Manja atum cherapdunsi Lindok Rongpi arong asar ahem along chelong lapen chainong bi phak kapangreng aputhak cherok tok amei kangni. Bangso amei Kolomsing Kramsa pen mei chari ponsi aluhi aman pen District Veterinary Officer Doctor Dilip Mahanta, Dhansiri Veterinary Officer Doctor Sapnam Ingtipi, KFA Tiripi meiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soronsing Rongpi, spokesperson Hemari Rongpi, sai hem chunbang Sanjit Ingti, lapen SGB Longsing Rongpi, rong asar Lindok Rongpi pen danglok ongdung seke ke-endun arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen thu DVO Doctor Dilip Mahanta pen kejut apor ahut cherok tok amei along kachetongdun arat aphan nuke krangso pajir ponsi mei mesen pen pachun pon. বিভাগৰ আচলতে buffalo breeding প্ৰজেক্টৰ আণ্ডাৰত কাৰ্বি ফাৰ্মাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যনৰ উদ্যোগত আমাৰ চেয়াৰমেন টিংকু কাথাৰ ইংতি আৰু লগতে তেখেতৰ স্প'ক্সমেন, চেণ্ট্ৰেলি ছেক্ৰেটাৰী, এখেতসকলৰ উদ্যোগত আমি ইয়াতে এটা ট্ৰেইনিং প্ৰগ্ৰেম পাতিছিলোঁ আৰু আহি খুব ভাল লাগিছে। আগতে মই 18 চনতো আহিছিলোঁ ইয়াতে, বহুতবাৰ ইয়াতে ট্ৰেইনিং দিছোঁ, কিন্তু আজিৰ প্ৰগ্ৰেমটোৰ কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে। আমি কমচে কম ৰাতিপুৱাৰ পৰা আজি 3 ঘণ্টামান টাইম থাকিলোঁ আৰু তেওঁলোকে ইমান ধুনীয়াকৈ শুনিছে গাঁৱৰ মানুহখিনি। আমাৰ ডক্টৰ শবনম ইংতিপি আছে লগত, তেখেতে কাৰ্বি ভাষাতে ধুনীয়াকৈ বুজাইছে। আৰু এনেও খুব প্ৰাকৃতিকভাৱে সৌন্দৰ্য ইমান বেছি এই জেগাখিনিত। সেইকাৰণে মই কৈছোঁ যে ইয়াতে ছাগলী, গাহৰি, মুৰ্গী এইখিনিত মনোনিৱেশ কৰিব লাগে। আৰু আমাৰ এখেত গাঁওবুঢ়া, ইয়াতে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া ঘৰতে পাতিছোঁ, তেখেতক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেখেতৰ চোতালত মানে বাৰাণ্ডাতে আজি গোটেই প্ৰগ্ৰেমটো হৈছে। আৰু দেখিছোঁ তেওঁ আমাৰ ভেটেনাৰী বিভাগত একদম ধুনীয়া ধনী মানুহ। তেওঁ বাফেলো আছে, ছাগলীও আছে, মুৰ্গীও আছে, গাহৰিও আছে। গতিকে তেখেতক আমি শিকাব পাই আজি কিছুমান কথা তেখেতেও আমাক শলাগিছে। খুব ভাল লাগিছে আমাৰ। আৰু ভৱিষ্যতে মই ভাবিছোঁ ইয়াতে যদি মুৰা বাফেলো দিব পাৰোঁ এটা দুটা, ভাল লাগিব। আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক এই বিষয়ে জনাম। অলৰেডি মই কৈছোঁ যে কমচে কম যদি বাফেলো দুটামান দিব পাৰোঁ ইয়াতে, গাখীৰো পাব আৰু উদ্যোগ অলপ তেওঁলোকে উদ্গনিও পাব। এই হিচাপে এই ভিতৰুৱা ঠাইবিলাকত দিব পাৰিলে আমাৰ কাৰণে ভাল, কাৰণ এতিয়া ব্ৰিডিং প্ৰজেক্ট হিচাপে বাফেলোৰ ব্ৰিডিঙৰ হেৰি নহ'ব, আমি মিল্কিঙত যাব লাগিব গাখীৰৰ কাৰণে। আৰু গাখীৰৰ কাৰণে যাব লাগিলে গ্ৰীণ গ্ৰাছেৰে ভৰ্তি, ইমান বেছি উৎপাত নকৰে গাহৰি, আমাৰ বাফেলোটোৱে উৎপাত নকৰে, মুৰা বাফেলো। গতিকে মই তেখেতক পাৰিলে এইটো ফাইনেন্সিয়েল ইয়াৰ হওক বা অহাটোতে হওক, আমি পৰীক্ষা কৰাৰ কাৰণে বা তেখেতৰ দ্বাৰা উদগনি যাতে পায় ৰাইজে, সেনেকুৱাকৈ আমি দুটামান বাফেলো মই দিম বুলি ভাবিছোঁ, মানে বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষ আৰু আমাৰ বিভাগীয় EM ছাৰৰ লগত সুধি, কাৰণ এনেকুৱা ফাৰ্মাৰ আমি নাপাওঁৱেই। আমি এনেকুৱা ফাৰ্মাৰ, ধুনীয়া ফাৰ্মাৰ এজন পাইছোঁ, আমাৰো খুব সৌভাগ্য। আৰু আপোনালোককো আমি অনুৰোধ কৰোঁ। Phre niphai 11 arni, arni kangsam porphai 4 ra achitim apor Karbi Students Association Bokajan District Committee atum pen Hanjanglangso Press Club asai along non malom KSA lapen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung atum angbong lam kedo asai aputhak pherangke amei kangni. Tum Karbi Lo Charli Asong pen sitame ningduklo. Kedamtang ningkan kangni pen sitame labangso Karbi Lo Charli Asong aphan lapuson boycott nangji pu alam abangke majok tame ningje abang avepilang. Lasi alangli konat ajakong pensi labangso boycott nangji pu ajakong kelonglo. Labangsi nelitum karjupon tu. Lasi boycott pulo tangte Karbi Lo Charli Asong le ave pulo tangte labangso Karbi Anglong abangke kedamtang ningkan kangni neli sitame labangso Karbi Anglong nangformlo pu pen abangke akeduk kesung tame pinang do. Tame la Karbi Lo Charli Asong pensi chesongdunbom, lapusi monsam tame dobomlo ma vanbomlo. Lasi, laso aputhak pusi nelitum sitame pini ladak sitame nangtum aphan nangkoklo. Lapen la Kursing Timung aphan nelitum aparty APHLC alongsi keklem, lasi labangso anut anut aphan sitame Kursing Timung abangke je kadokave sitame theklonglo, je alangli abangke rat atum aki-er, matangte kadokave pen tame chibhong thai, matangte archudun sai. Ekdom lasi amen ta alangliphan erlo, riho pusi alangliphan tame erlo. Si lake alangli along pin sitame lapuson akimi, akam le klem tame kasorsar dun. Kopine a-development le van tame kasorsar dun. Lapusonsi alangli abangke dolo. Lasi laso ateng pen pulo tangte la Karbi Anglong along abangke alangli kaike tame kepangthak sui aphansi alangli abangke bor-i batangte alangli ning abangke lapusonsi do. Lasi APHLC atum aphan tame ning-oi nangji je alangliphan abang lason amonit pulo tangte labangso arpu sitame than nangji pu ansi nelitum tame hangponlo. Nek pusi non abangke kadokave kopilo, viral dunlo. Lasi kidnap pulo tangte lapuson kali. Kidnap pulo tangte, kidnap pulote konane habit si ponji, kidnap pulote konane aram ajo ma konane inglong ajo lapuson si ponji. Seta nonke lapuson kali. Karbi Lo Charli Asong along ke kidnap tangho, kopine akhai nu keklem lapuson ave. Apotsi labangke kadokave Karbi Anglong arat tame manghu nangne, lake kidnap kali alangliphan kehang dam pame, karni dam pame, nelitum Karbi Lo Charli Asong office along nangduntha. Lapen haladak nelitum tame nangli KSA aphan boycott nangji, Karbi Anglong arat labangso aputhak pon nangli. Koson pensi nangli kaningje ma pu lahai chingki chethan nangpo pensi labangso Karbi Lo Charli Asong atum kedam pame. Lapen van ta vanlo, Karbi Lo Charli Asong along, office alongsi haladak diya sitame alangli chohanglo. Je alangli neli lapuson KSA aphan boycott nangji pu ne kaningje ke chokchedetlo pusi alam alangli chikobirlo. Lasi la kidnap abangke kadokave Karbi Anglong arat tame manghu nangne, lake kidnap kali lapen ahokpet pen alangliphan, mesen mi-et pen alangliphan Than dam pame, ako thon athon pame. Lalo. Pu alangli abang chepulo, alanglitum asong pen chepulo, ma alangli jongjung pen tame pulo. Nelitum pen chedondun thekthe lapen laso kachedondun a-KSA atum aphan ke neli ahin pen ke boycott ponlo pusi alangli abang ningje ponlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong lake isi Karbi akhei achuminism. Karbi akhei kerengji aphansi Karbi Lo Charli Asong ke karjap. Lake komatne personal aphan kali. La ningje along abang ke chokche. La nelitum pen pinrem ponlo. Kaike tame alangli ningje. Article 19, freedom of speech alam kaita ningje. Sitame Article 19(2) along pulote restriction do. Ahoi do alam ningje ta. Lasi alangliphan ke aron ateng pulote defamation case pinangkokji. Lasi nelitum ahin pen puji abang ke alangliphan labangso alam kachingvai aphansi KSA Central Committee atum pen alangliphan over telephone pen contact lo. Seta alangli abang phone dengde. Laso aputhak kachini aphan kopi pusi KSA aphan boycott pu kaningje ma pu alam. Seta alangli dengde detlo, non alanglitum aphrang ke kidnap pu alam pulo, attempt to murder pu alam pulo, labang ke totally chokche. Lasi lasonson abangphu Kursing Timung pupu abangphu asonson ke majok rat chari asong along tame alangliphan asonson abang ke dengponpedet nangji. Jongsi lason pulote kevangjilang arni abang ke communal colour si vangpo. Kapacharvo-i aphansi alangli statement pi. Lasi lason abang chokche nelitum pen ning samse. Lapen kevangjilang arni jongsi majok arat chari asong hoi, lapen kedo-an student organization, social organization, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sitame Karbi Lo Charli Asong aphan boycott ji pu alam kaningje do pulote nelitum abang ke kevangjilang arni abang ke lake pinrem ponpo. Kedamtang niphai 10 arni AJYCP Central Committee Executive Member Jitu Phukan lapen AJYCP Bokajan Regional Committee atum ahin pen Assam Chief Minister aphan pinpra lo panong ponsi Bokajan SDO Civil asai along Dipul Kaman, Election Officer arideng pajirdam. Pinpra alo along kejongpon lake kedamtang 2018 pen 19 aningkan abarim Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen Bokajan Block Office athengno along Modern Auditorium Hall estimate amount of 10 crore atangka pen kekimponji aphan nujok parjap tekang. Halaso nujok kesongpon ahut non kedobom MLA Dr. Numal Momin lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum pen chenglok kethe keding atum chetong. Bonta isi ningduk meme alam abang ke bangso Modern Auditorium Hall kekim contractor kachikrong abang nujok parjap prong pen anpara kele pini arni anta keklem patang ponpedet. Bangso anujok parjap prong ke ningkan kethom an plengtang. Bonta BJP atum pini arni anta bangso Modern Auditorium Hall Bokajan along chepatang ponpedetsi bikok. Rat aphan amek renglor kachong. Lasi pini AJYCP Jitu Phukan lapen AJYCP Bokajan Regional Committee atum Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan panongsi Bokajan SDOC arideng pinpra alo pajirpon pado. Pini alanglitum ahin pen kehangpon lake bangso a Modern Auditorium Hall puthot prapjin pen paklem ponthura kapatang ponserakji aphan choningri padopon. Lapen jongsi contractor abang 10 crore atangka kechepangdun dokok le pute bangso aputhak prapjin pen katarli ponji aphan sodak pen kachoningri padopon. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. হৈ নুঠিলে। চৰকাৰ একেখনে, তেতিয়াও বিজেপি চৰকাৰ আৰু এতিয়াও বিজেপি চৰকাৰ। মাথো মুখ্যমন্ত্ৰীৰ আসনখন সেই সময়ত সৰ্বানন্দ সোণোৱালে অধিষ্ঠিত হৈছিলে, অলংকাৰিক তেওঁ চলাইছিলে আৰু এতিয়া মুখ্যমন্ত্ৰী আসনখন ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দেৱে গ্ৰহণ কৰিছে। কিন্তু আমাৰ এটা যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ দাবী কি, বোকাজানবাসী ৰাইজৰ তথা ইমান দিনীয়া এটা সপোন আছিলে যে ইয়াত যদি আটকধুনীয়া যদি কলাক্ষেত্ৰটো 10 কোটি টকাৰ নিৰ্মাণ সাপেক্ষে হোৱাৰ কথা হৈছিলে, আজি কোপতি কিয় নহ'ল? যিজন ঠিকাদাৰে ইয়াত কামটোৰ পাইছিলে, সেই ঠিকাদাৰজনে কামটো অৰ্ধনিৰ্মিতৰ অৱস্থাতে সকলোখিনি বস্তু তেওঁ ইয়াৰ পৰা লৈ গ'ল। ইয়াত কিবা ৰাজনৈতিক ষড়যন্ত্ৰ হ'ল নেকি? সেইকাৰণে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছো যে চৰকাৰখনে দুৰ্নীতি সহনশীল বুলি তথা দুৰ্নীতি নিকা কৰিম বুলি তেখেতলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দি পেলাই চৰকাৰলৈ আহিছিলে, চৰকাৰ শাসনভাৰ গ্ৰহণ কৰিছিলে। এতিয়া বিজেপি শাসিত চৰকাৰখনে দুৰ্নীতি নিঃশেষ কৰিম বুলি কোৱাত বোকাজানত ৰাইজৰ দীৰ্ঘদিনীয়া দাবীটো কেতিয়া কাৰ্য তেওঁলোকে পৰিণত কৰিব। কলাক্ষেত্ৰটো কেতিয়া ইয়াৰ পৰা সম্পূৰ্ণভাৱে হৈ উঠিব? কাৰণ বোকাজানবাসী ৰাইজৰ চিলনীজানৰ পৰা লাহৰিজানলৈকে এটা কলাক্ষেত্ৰ নোহোৱা কাৰণে বা অডিটৰিয়াম নোহোৱা কাৰণে ৰাইজৰ ইয়াত যিকোনো সভা সমিতি, ৰাজহুৱা স্বাৰ্থত যিকোনো জড়িত কাৰ্যসূচী, সভা সমিতি ল'বলৈ বহু অসুবিধাৰ সৃষ্টি হৈছে। সেইবাবে আমি আমাৰ এই যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে কলাক্ষেত্ৰটো নিৰ্মাণ কাৰ্যসূচী আৰম্ভ কৰিব লাগে আৰু যদি এই 10 কোটি টকাত যদি কিবা দুৰ্নীতি বা কেলেংকাৰী হৈছে, তেওঁলোককো তদন্তৰ আওতালৈ আনি পেলাই যোনেই নহওক শাস্তি দিবৰ বাবে আমি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে Kanch juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. West Karbi Anglong Dongkamukam along kapado Congress ameipi along APCC ameipu Bhupen Bora lapen ari sangho atum chetongdun. Laso amei along don 692 arat amethang methang asong pen che-ongsi Congress asong along chepedi. Rat ameipi along APCC ameipu Bhupen Bora pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sodak alam arong. Alangli pherangke ahamphang angno kejai alam ke arju-ik. আজি আমাৰ পাহাৰীয়া গোটেই তিনিখন জিলাত এইটো এটা ঐতিহাসিক দিন যে কাৰ্বি আংলঙৰ CEM Tuliram Ronghang ডাঙৰীয়াৰ সমষ্টিৰ 697গৰাকী BJP নেতাই আজি আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। আৰু ইয়াত আমাৰ দুগৰাকী জিলা সভাপতি আছে, আমাৰ ইনচাৰ্জ আছে। অহা মাহটোৰ ভিতৰত কেইবা শ মানুহে BJP দল ত্যাগ কৰি পেলাই কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিব। তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আজি যিখিনি মানুহে BJP যোগদান কৰিছে, তেওঁলোকক মাতি নি পেলাই বুজাইছিলে যে কংগ্ৰেছত যাব নালাগে, যেতিয়া দিছপুৰত কংগ্ৰেছ আহিব, তেতিয়া অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীও যাব, ময়ো যাম, তোমালোকক লগত লৈ যাম। সেইকাৰণে মই আজি কৈছো যে যি দেশৰ অন্যায় কৰিছে, মানুহৰ অন্যায় কৰিছে, লুণ্ঠন যি ধৰণে চলিছে, এই তুলিৰাম ৰংহাঙক আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক মই জীয়াই থকালৈকে আৰু ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়া জীয়াই থকালৈকে আমি কংগ্ৰেছ দলত যোগদান কৰিবলৈ নিদিওঁ। Bangso hini angdeng KYSO Knockout Football Tournament Phre niphai 7 pen pangcheng ponsi, pini Phre niphai 11 arni KSA Samson Aro pen KSA Thomson Aro atum chepahai ponsi, angdung kiti mate final match arni aphan inghong kok. Chethan dam-e bangso kepathu KSA Samson Aro pen BJYM East Karbi Anglong pen semi final pathulo. Sitame masapso KSA Samson Aro atum kethek muchot ajok chepahai ponlo. Aphi thu KSA Jameson Aro pen KSA Thomson Aro angbong pathusi KSA Thomson Aro atum masapso kethek muchot ajoine chepahai ponsi angdung kiti mate final match aphan inghong pon kok. Lasi angdung kiti mate final match abangke Phre niphai 14 Bhomti arnisi pathu pon pedopo pusi Tournament Committee KYSO ameipu Khorsing Tisso, Finance Secretary Elvinson Bey, Manager Rakesh Killing, lapen Dilip Terang atum ahin pen nangpachinidunthu. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo.